Ga Mashi Youth Network, in collaboration with Royal Health and Wellness Center, presents Ga Mashi Youth Workout and Fitness Reloaded. Date: Friday, 1st December 2017. Venue: Bujuemi, inside Jamestown Roundabout. Time: 6 a.m. Side attractions include free health screening and a whole lot of surprises. This program is powered by Ga Mashi TV. Ga Mashi Youth Workout and Fitness Reloaded. Ewo, ebafee gbeyei.